El vendedor me miró como si yo fuera una mancha en su traje impecable. Y espetó, ¿en serio? Chaval, ¿vienes aquí con tu hermanito a fingir que podéis permitiros un BMW? Idos a follar a otro lado. Maricones. Mi corazón se detuvo en ese instante. Y sentí la mano de Miguel Ángel apretar la mía bajo el mostrador de cristal. Un gesto desesperado que solo nosotros entendíamos. Aquella tarde en el concesionario de la Castellana. Madrid se convirtió en el escenario de nuestra primera humillación pública. Y yo. Cristian. Supe que nada volvería a ser igual. Éramos inseparables desde niños. Miguel Ángel y yo. Gemelos idénticos nacidos bajo el sol abrasador de un julio madrileño. Nuestros padres. Con su fortuna heredada de viñedos en La Rioja y propiedades en la sierra. Nos habían criado en una burbuja de privilegios, veranos en Marbella. Navidades en la Gran Vía con champán y luces. Y una mansión en La Moraleja que parecía sacada de una novela de Pérez Galdós. Pero esa burbuja siempre había sido frágil. Porque nuestro secreto era un abismo, nos amábamos no como hermanos, sino como amantes. Desde los 15. En las sombras de nuestro dormitorio compartido. Habíamos cruzado esa línea prohibida. Besándonos con la urgencia de quien sabe que el mundo los condenaría. Era un amor puro. Nacido de la complicidad absoluta de ser uno solo en dos cuerpos. Pero también un veneno que nos carcomía por dentro. Somos el uno para el otro. Cris. Me susurraba Miguel Ángel en las noches de insomnio. Su aliento cálido contra mi cuello. Nadie nos separará. Aquel día cumplíamos 18. Y para celebrarlo, habíamos convencido a nuestro padre de regalarnos un coche. No cualquier coche, un Audi TT negro. Reluciente como la noche madrileña. Símbolo de libertad para dos chicos que soñaban con escapar de las miradas acusadoras. Papá. Un hombre de 60 años con el porte de un torero retirado y el bolsillo de un magnate inmobiliario. Había accedido con su habitual generosidad distraída. Mis chicos merecen lo mejor. Dijo esa mañana en el desayuno. Mientras mamá removía su café con leche. Ajena a las tormentas que se avecinaban. Íbamos vestidos como príncipes, yo con una camisa blanca ajustada que acentuaba mis hombros anchos. Miguel Ángel con jeans oscuros y una chaqueta de cuero que le daba un aire rebelde. Como un joven Antonio Banderas en sus primeras películas. El concesionario era un templo del lujo en el corazón de Madrid. Paredes de cristal que reflejaban el tráfico de la Castellana. Coches expuestos como joyas en un joyero. Y un aroma a cuero nuevo mezclado con el perfume caro de los vendedores. Nos recibieron con sonrisas falsas. Pero cuando entramos de la mano, un gesto inocente para nosotros. Pero que delataba nuestra intimidad. Las miradas cambiaron. El vendedor principal. Un tipo fornido con bigote recortado y acento andaluz arrastrado. Nos escudriñó de arriba abajo. ¿Qué os trae por aquí? ¿Chicos? ¿Buscáis algo para impresionar a las novias? Su tono era condescendiente. Como si fuéramos niños jugando a ser adultos. Expliqué con voz firme que veníamos por el Audi. Que nuestro padre había hecho una reserva. Miguel Ángel. Siempre el más callado. Se limitó a sentir. Pero su pie rozó el mío bajo la mesa de negociaciones. Un código secreto que me hacía sentir vivo. El vendedor nos mostró el coche. Nos dejó sentarnos en los asientos de cuero. Pero entonces,
Mientras Miguel Ángel ajustaba el retrovisor y yo reía por un comentario tonto sobre huir a las playas de Costa Brava. El hombre irrumpió. ¿Sabéis qué? No os creo. Dos maricas como vosotros. Fingiendo ser ricos. ¿Vuestro padre sabe lo que sois? Idos a Chueca a lameros las heridas. Pero no ensuciéis mi salón. El silencio que siguió fue ensordecedor. Sentí la bilis subir a mi garganta. Un calor furioso que me nublaba la vista. Miguel Ángel se puso pálido. Sus ojos, esos ojos verdes idénticos a los míos, brillando con lágrimas contenidas. ¿Cómo se atreve? Murmuró yo, levantándome de un salto. Pero él me retuvo. Su mano en mi brazo como un ancla. Chris. Vámonos. No vale la pena. Salimos de allí con la cabeza alta. Pero por dentro. Algo se rompió. En el taxi de vuelta. Miguel Ángel se acurrucó contra mí. Sollozando en silencio. Nos odian por lo que somos. Por amarnos. Le besé la frente. Jurando en silencio que lo protegería. Pero el miedo ya se había instalado, ¿y si papá se enteraba? ¿Y si nuestro mundo perfecto se desmoronaba como un castillo de naipes en la Plaza Mayor? Llegamos a casa al atardecer. La mansión iluminada por guirnaldas de luces que mamá había colgado para nuestro cumpleaños. Papá nos esperaba en el salón. Con una copa de Rioja en la mano y el periódico bajo el brazo. ¿Y el coche? ¿Mis valientes? ¿Ya es vuestro? Su voz era jovial. Pero al ver nuestras caras, frunció el ceño. Hombre. ¿Qué pasa? ¿Os han timado? Intentamos sonreír. Inventar excusas sobre papeleo pendiente. Pero Miguel Ángel se excusó y subió a su habitación, nuestra habitación. En realidad, un santuario de pósters de flamenco y libros de Lorca que hablaban de amores imposibles. Esa noche, mientras la familia cenaba paella en el jardín, con el aroma a azafrán flotando en el aire cálido de Madrid, yo no podía comer. Papá charlaba sobre sus negocios, sobre expandir el imperio inmobiliario hacia el sur. Pero sus ojos se posaban en mí con esa intensidad que siempre me ponía nervioso. Mamá. Con su vestido floreado y su risa ligera. Intentaba aligerar el ambiente, mis gemelos. Ya hombres. Mañana os llevo a la Puerta del Sol a por churros. Pero yo solo pensaba en el vendedor. En su desprecio. Y en cómo ese veneno se filtraba en nuestras venas. Más tarde. En la oscuridad de nuestra habitación. Miguel Ángel y yo nos tendimos en la cama king size. Cuerpos entrelazados como raíces de olivo antiguo. Sus labios se encontraron los míos en un beso desesperado. Salado por las lágrimas. Te quiero tanto que duele. Chris. Susurró. Sus manos explorando mi piel con la ternura de quien teme perderlo todo. Hicimos el amor con la urgencia de los condenados. Sus gemidos ahogados contra mi hombro. Mi corazón latiendo al ritmo de un fandango prohibido. En ese momento, éramos invencibles. Dos almas en Madrid que desafiaban al destino. Pero al amanecer, el teléfono de papá sonó. Y supe que la tormenta acababa de empezar. Al día siguiente, el sol de noviembre entraba a raudales por las persianas de caoba, tiñendo la habitación de oro falso. Me desperté solo, Miguel Ángel ya estaba en la ducha. El vapor escapando por la puerta entreabierta como un suspiro culpable.
Bajé a la cocina, donde el ama de llaves preparaba tortilla española. Y encontré a papá de pie junto a la ventana. Teléfono en mano. Su rostro una máscara de furia contenida. Christian. Ven aquí. ¿Qué coño pasó ayer en ese concesionario? Tragué saliva. Había visto esa expresión antes, la de un hombre que no tolera la debilidad. Forjado en las corridas de toros de su juventud y en las negociaciones feroces de los 80. Nada. Papá. Solo un malentendido. Pero él no mordió el anzuelo. He hablado con mi abogado. Ese cabrón de vendedor grabó todo. Y no solo eso, os llamó. Lo que os llamó. ¿Por qué no me lo dijisteis? Su voz era un trueno bajo. Y por un instante temí que supiera más. Que hubiera visto en esa grabación no solo el insulto, sino el roce de nuestras manos. La mirada que nos traicionaba. Expliqué lo sucedido, minimizando. Pero sus ojos se endurecieron. Nadie humilla a mis hijos. Ese concesionario será mío para el mediodía. Compraré la franquicia entera si hace falta. Su poder era así, absoluto. Como el de un rey en la corte de los Austries. Miguel Ángel bajó entonces. Envuelto en una toalla. Gotas de agua perlando su pecho desnudo, un visión que me robó el aliento. Pero que ahora parecía una provocación. ¿Qué pasa? Papá, preguntó con inocencia fingida. Papá lo miró largo rato. Y juro que vi un destello de duda en sus ojos. ¿Vosotros dos? ¿Estáis bien? ¿Algo que deba saber? El aire se espesó. Cargado de secretos no dichos. Negamos con la cabeza. Pero esa pregunta plantó la semilla de la duda. Al mediodía. Las noticias llegaron, papá había comprado el concesionario. Despidiendo al vendedor en una purga pública que hizo eco en los tabloides madrileños. El millonario vengador. Titulaban. Celebramos con cava en el salón. Pero el brindis sabía a ceniza. Miguel Ángel y yo intercambiamos miradas cargadas de miedo. ¿Cuánto tiempo antes de que nuestro amor se convirtiera en el próximo escándalo? Esa tarde. Salimos a caminar por el Retiro. Huyendo del peso de la casa. Los plátanos dorados crujían bajo nuestros pies. Y el lago reflejaba un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Chris. ¿Y si se entera? Murmuró Miguel Ángel. Deteniéndose junto a un banco. Le tomé la mano. Ignorando las miradas de los paseantes. No lo hará. Somos cuidadosos. Pero en el fondo. Sabía que era mentira. Nuestro amor era un fuego que ardía demasiado brillante en la penumbra de Madrid. De vuelta. La casa bullía de actividad, abogados. Llamadas. El aroma a cigarros cubanos que papá fumaba cuando tramaba. Mamá nos abrazó. Ajena, qué orgullo. Mis chicos. Vuestro padre os ama tanto. Pero en la cena. La tensión estalló. Papá. Con una copa demasiado llena. Soltó, ese tipo os vio como. Desviados. ¿Es verdad? Sois. La palabra quedó colgando. Un guillotina invisible. Miguel Ángel palideció. Y yo intervine, somos tus hijos. Papá. Eso no cambia nada. Pero él no estaba convencido.
En mi casa no hay sitio para debilidades. Protegedos mutuamente. O yo lo haré por vosotros. Aquella noche, el beso de Miguel Ángel fue feroz. Posesivo. Como si quisiera grabarse en mi piel antes de que nos arrancaran. Si nos separan, me muero. Sollozó. Y yo, con el corazón en un puño, juré que lucharía. Pero el destino, caprichoso como un duende en las calles de Lavapiés, tenía otros planes. Los días siguientes fueron un torbellino de venganza y paranoia. Papá transformó el concesionario en una extensión de su imperio, nuevo gerente. Campañas publicitarias con nuestro rostro borroso en los anuncios, servicio impecable para clientes impecables. Y el vendedor exiliado a un pueblo perdido en Extremadura. Según los rumores que corrían como pólvora en las tertulias de El Corte Inglés. Madrid. Esa ciudad de chismes eternos. Devoraba la historia, el millonario que defendía a sus hijos del odio homofóbico. Como lo pintaban los medios progresistas. Pero en casa, el aire era asfixiante. Cada mirada de papá era una interrogación. Cada silencio de mamá una grieta en la fachada familiar. Miguel Ángel y yo nos refugiábamos en rutinas, mañanas en el gimnasio de Chamartín, donde sudábamos al ritmo de música flamenca. Cuerpos entrelazados en la ficción de la camaradería fraternal. Tardes en la biblioteca de la Complutense. Fingiendo estudiar arquitectura, nuestro futuro soñado. Diseñar palacios que ocultaran secretos como el nuestro. Pero las noches eran nuestras, en la azotea de la mansión. Bajo las estrellas que punteaban el cielo madrileño. Nos confesábamos miedos. A veces sueño que papá nos envía a un internado en Suiza. Para enderezarnos. Admitió una vez Miguel Ángel. Su cabeza en mi regazo. Le acaricié el cabello. Oscuro y ondulado como el mío. Y respondí, entonces huiremos a Barcelona. Viviremos como bohemios en el barrio gótico. Reía. Pero el miedo era real. Un nudo en el estómago que nos robaba el apetito. Una semana después. El primer golpe llegó disfrazado de normalidad. Papá nos convocó a su estudio. Un Santa Santorum de roble oscuro y cuadros de Goya que miraban con ojos acusadores. Chicos. He pensado en vuestro futuro. Os inscribiré en la Universidad de Salamanca. Allí. Lejos de las tentaciones de Madrid. Podréis concentraros. Su tono era paternal. Pero yo vi la trampa, separarnos. Vigilarnos. Miguel Ángel. Siempre el impulsivo. ¿Explotó, tentaciones? ¿Te refieres a ser quienes somos? Papá se levantó como un toro en la plaza. Venas hinchadas en el cuello. ¿Quiénes sois? Decídmelo de una vez. Ese vídeo. Os vi. Os tocabais como amantes. El mundo se detuvo. ¿El secreto? Nuestro preciado veneno. Salpicó al aire como sangre en una corrida. Yo me interpuse. Voz temblorosa, papá. ¿Somos gay? Sí. Pero nos amamos el uno al otro. Somos hermanos. Pero también. No pude terminar. Su puño se estrelló contra el escritorio, haciendo saltar papeles como confeti trágico. ¡Maldita sea! ¿Gemelos? ¿Esto es lo que habéis hecho en mi casa? Sois una abominación. Miguel Ángel sollozó.
Y yo lo abracé, desafiando su mirada. ¿Nos quieres, papá? Eso no cambia. Pero cambió todo. Esa noche, nos encerró en habitaciones separadas, por primera vez en 18 años. Con llaves que giraron como veredictos. Mamá. Al enterarse, se derrumbó en el pasillo. Sus rezos a la Virgen de la Almudena resonando como lamentos. Dios mío. Mis niños. ¿Por qué? Intenté consolarla. Pero ella se apartó. Horrorizada. Es pecado. Christian. ¿El incesto? El amor prohibido. Vuestro padre tiene razón, os separará por vuestro bien. La humillación del concesionario palidecía ante esto. Pasamos días en aislamiento. Comunicándonos por notas deslizadas bajo las puertas, te echo de menos. Sobrevivamos. Siempre tuyo. M. Papá consultaba terapeutas. Curas de conversión disfrazadas de asesoría familiar. Y planeaba nuestro exilio, yo a Nueva York con un tío empresario. Miguel Ángel aún internado en los Alpes. Os salvaré. Juraba. Pero sus ojos estaban vacíos. Como los de un hombre que pierde su legado. El conflicto se agudizó cuando Miguel Ángel, en un arrebato, intentó fugarse. Lo encontré en la medianoche. Mochila al hombro en el jardín. Bajo la luna que bañaba los rosales en plata. No puedo más. Chris. Si me separan de ti. Prefiero la calle. Lo detuve. Abrazándolo con fuerza. Nuestros cuerpos temblando en la brisa fría. No sin mí. Esa noche. En un arrebato de desesperación. Hicimos el amor en el cobertizo del jardinero. Entre herramientas oxidadas y el olor a tierra húmeda, un acto de rebeldía que sabía a Dios. Sus susurros eran plegarias, eres mi todo. Mi Madrid. Mi vida. Pero al amanecer. Papá lo descubrió, una nota mía caída. Un mechón de cabello en su ropa. Traidores. Rugió. Arrastrándonos al salón. Allí. Ante un notario y un sacerdote, un melodrama digno de Almodóvar. Nos obligó a firmar un pacto, terapia intensiva. Vigilancia constante. Y separación inminente. O aceptáis. O os desheredo. Elegid, la familia oeste. Vicio. Miguel Ángel. Roto. Firmó primero. Traicionándome con su pluma temblorosa. ¿Por qué? Le grité después. En un pasillo vacío. Por ti. Chris. Por salvarnos a largo plazo. Él ganará. Pero nosotros. Esperaremos. Su beso fue un adiós. Salado y breve. La traición dolió más que cualquier insulto. Me sentí solo en una ciudad de millones. Caminando por la Puerta del Sol con el peso de un amor condenado. Amigos de la infancia. Ajenos. Me invitaban a fiestas en Malasaña. Pero yo solo veía parejas heterosexuales besándose sin miedo. ¿Cómo explicar que mi corazón latía por mi propio reflejo? La prensa. Oliendo sangre. Publicó filtraciones, escándalo en familia millonaria, gemelos en lío amoroso. El odio llovía en redes. Mezclado con apoyos anónimos que me daban fuerzas.
Entonces llegó el giro, una carta anónima para papá. Con fotos del vendedor, el del concesionario, en una red de extorsión a clientes gays. Tu hijo no es el único desviado. Decía. Papá. Furioso. Investigó. Y descubrió que el hombre había grabado no solo nuestro roce, sino chantajes a otros. La venganza se volvió poética, demandó. Expuso. Destruyó su vida. Pero en el proceso. Vio las fotos nuestras con ojos nuevos. No sois víctimas. Me dijo una noche. Solo los dos en su estudio. Sois mis hijos. Y os he fallado. Lloró. Por primera vez en décadas. Y yo lo abracé. El aroma a tabaco envolviéndonos como un puente frágil. Papá. Solo queremos ser felices. Pero el daño estaba hecho, Miguel Ángel. Herido por mi acusación de traición. Se distanció. Mudándose temporalmente a casa de una tía en Toledo. Necesito espacio. Escribió. Y yo. En Madrid vacía. Me hundí en la depresión. Noches de vino tinto y recuerdos que quemaban. El clímax se gestó en Navidad. Con la ciudad engalanada en luces y villancicos que hablaban de amor puro. Papá organizó una cena familiar forzada. Invitando a Miguel Ángel de vuelta. La mesa estaba puesta con jamón ibérico y turrones. Pero el ambiente era un campo minado. Cuando él entró. Alto y delgado. Con ojeras que lo envejecían. Mi corazón se aceleró. Nuestras miradas se cruzaron, amor. Dolor. Anhelo. Papá. Con voz ronca. Rompió el hielo, he sido un idiota. Leí a Lorca. A tu poeta favorito. Miguel. El amor es un río imposible. Pero vosotros. Sois mi sangre. Si os amáis. Que sea en secreto. Pero no os separaré más. Miguel Ángel dudó. Lágrimas en los ojos. ¿Y si el mundo nos odia? Papá suspiró, el mundo siempre odia lo diferente. Pero yo os protegeré. Como al concesionario. Fue un comienzo. Frágil como una aceituna en rama. Pero entonces. La bomba, mamá. Silenciosa hasta entonces. Confesó su propio secreto. Yo también amé a una mujer. En mi juventud en Sevilla. La iglesia me curó. Pero os entiendo. El salón se llenó de sollozos. Abrazos torpes. Un bálsamo inesperado. Sin embargo, la reconciliación fue interrumpida por un llamada, el vendedor. Arruinado. Había filtrado todo a la prensa. Gemelos incestuosos. El escándalo del año. Madrid estalló en titulares. Vecinos cuchicheando en las colas del mercado de San Miguel. Salimos a la calle. Perseguidos por paparazzis. Y en un arrebato. Miguel Ángel me besó en la Plaza Mayor. Bajo la nieve ligera. Que se jodan todos. Dijo. Fue liberador. Pero también aterrador, amenazas en redes. Amigos que se alejaban. En esa vorágine. Tomé la decisión más dura, confrontar a papá. Si nos amas. Anúncialo. Sé el padre que defiende. No el que esconde. Él.
Con el peso de su legado. Accedió a una rueda de prensa. Mis hijos son gay. Y se aman. Y yo los apoyo. El mundo se dividió, odio homofóbico en foros. Apoyo masivo en manifestaciones del orgullo. Pero para nosotros. Fue el principio del fin del secreto. La rueda de prensa fue un circo, flashes cegadores en el Hotel Ritz. Periodistas del País y ABC lanzando dardos envueltos en preguntas. Papá. Erguido como un general en la guerra civil. Declaró, Cristian y Miguel Ángel son mi orgullo. Su amor. Aunque inusual. Es puro. ¿Incesto? Eso es un término legal. No moral. En mi casa. Solo hay amor. Miguel Ángel y yo flanqueábamos. Manos entrelazadas bajo la mesa. Mi pulso latiendo contra su piel. Cuando me tocó hablar. La voz me falló al principio, somos hermanos. Pero nuestro lazo es más profundo. Madrid nos vio nacer, que nos vea amar. El auditorio rugió, aplausos. Silbidos. Un caos que olía a pólvora. Salimos escoltados. Pero el backlash fue feroz. Cartas de odio llegaban a la mansión, pecadores. Ide al infierno. La iglesia local. Esa catedral gótica en la Latina. Nos excomulgó en un sermón que mamá oyó sollozando. Ella, redimida por su confesión. Nos defendió, Dios ama a todos. Incluso a los que amamos diferente. Pero el precio era alto, negocios de papá tambaleaban. Inversores retirándose por escándalo moral. Él. Estoico. Fumaba en el balcón, vale la pena. Chicos. Por vosotros. Miguel Ángel y yo. En el ojo del huracán. Redescubrimos nuestra intimidad. Paseos nocturnos por el Madrid de los Austries. Besándonos en callejones empedrados donde Cervantes soñó amores imposibles. Hicimos el amor en el Parque del Oeste. Bajo olmos centenarios. Sus susurros en mi oído como versos de Machado, en mi soledad he visto las claras estrellas. Pero las sombras acechaban, terapia obligatoria. Donde un psicólogo bien intencionado nos diseccionaba como especímenes. ¿Cómo surgió esto? ¿Abuso infantil? Negábamos. Explicando que era natural. Como el tajo que nace en las sierras. Él asentía. Pero sus notas decían patológico. El conflicto interno me devoraba. Una noche. Solo en la biblioteca, libros de Quevedo abiertos como alas rotas. Dudé. ¿Y si nuestro amor era un error? ¿Si separarnos nos salvaría? Soñé con Miguel Ángel casado con una chica de sociedad. Yo en Nueva York diseñando rascacielos solitarios. Desperté sudando. Y corrí a su cama. Nunca te dejaré. Juramos. Sellándolo con cuerpos que se conocían como mapas del alma. Pero la traición vino de donde menos lo esperábamos, de Raúl. Un primo lejano. Heredero menor que codiciaba el imperio. En una cena familiar en el Casino de Madrid. Con langosta y cava Dom Perignon. Soltó el veneno, tío. Estás arruinando la familia por dos degenerados. Véndeles a un psiquiátrico. O yo reclamo mi parte. Papá lo echó. Pero las palabras calaron. Esa noche. Discutimos, ¿me arrepiento? Preguntó papá. Vulnerable. No.
Pero duele veros sufrir. El clímax estalló en Semana Santa, con procesiones que llenaban Madrid de incienso y lamentos. Raúl filtró documentos falsos, supuestas pruebas de que abusábamos mutuamente desde niños, pintándonos como monstruos. La policía allanó la casa. Esposas frías en nuestras muñecas mientras mamaban olía a rosas pisoteadas. «¡Inocentes!», gritaba papá. Pero el juez, un vejestorio de la era franquista, ordenó custodia temporal. Nos separaron de nuevo, yo a una celda en Carabanchel, Miguel Ángel a otra. El eco de nuestras voces perdidas en pasillos de hormigón. Allí, en la soledad, el pánico me consumió. Pensé en suicidio. En saltar del puente de Segovia al Manzanares. Pero una visita de mamá me salvó. Luchad, mis ángeles. Vuestro padre contrata al mejor abogado. Horas de interrogatorios. Mentiras de Raúl expuestas, había forjado emails. Pagado testigos. El juicio fue un teatro, testigos del orgullo declarando por nosotros. Psicólogos certificando que nuestro amor era consensual. Maduro. Papá. En el estrado. Rompió, estos chicos me enseñaron qué es el amor verdadero. Sin ellos. Soy nada. La absolución llegó como un amanecer en la sierra de Guadarrama, no hay delito. Libertad. Corrimos a los brazos del otro en la puerta del juzgado, besándonos ante flashes que inmortalizaban nuestra victoria. Raúl fue desheredado. Exiliado a América con deudas. Pero el daño psicológico perduraba, Miguel Ángel. Marcado. Sufría pesadillas, yo. Paranoia constante. En el aftermath. Profundizamos. Viajamos a Granada. A la Alhambra. Donde moros y cristianos se amaron en secreto. Allí. Bajo arcos de yeso que susurraban historias. Le propuse, vivamos juntos. Abiertamente. Diseñemos nuestra vida. Él dudó, el mundo aún nos odia. Pero en el Generalife. Con Fuentes cantando. Cedió, sí. Cris. Por nosotros. De vuelta en Madrid. El apoyo creció, documentales en TVE. Libros inspirados en nosotros, gemelos del alma. Bestseller en FNAC. Papá fundó una ONG contra la homofobia. Bautizada al Ríos Imposibles. Honrando a Lorca. Mamá. Liberada. Salía del armario en círculos de mujeres mayores. Encontrando sororidad en cafés de Malasaña. Sin embargo, un último conflicto nos acechó, mi oferta de beca en MIT. Un sueño arquitectónico. B. Cris. Yo te esperaré. Dijo Miguel Ángel. Pero vi el miedo en sus ojos. La decisión fue agonizante, rechacé. Eligiendo nuestro amor sobre la gloria. Madrid es nuestro lienzo. Le dije. Él lloró de alivio. Y esa noche. En la azotea. Bajo fuegos artificiales del orgullo. Nos prometimos eternidad. El año siguiente fue de reconstrucción. Como Madrid tras la guerra civil, cicatrices visibles. Pero vida bullendo en las venas. Ingresamos juntos en la ETSAM. La Escuela de Arquitectura. Donde diseñamos un pabellón para el orgullo, estructuras entrelazadas como cuerpos amantes. Premiado en la Bienal de Venecia. Papá.
Orgulloso. Financió exposiciones, mamá. Con un collar de perlas que disimulaba su nuevo corte de pelo andrógino. Nos acompañaba a vernisajes en el Reina Sofía. Nuestro amor floreció en lo cotidiano, mañanas de café con churros en Chocolatería San Ginés. Tardes esbozando planos en el templo de Devot. Noches de tangos en Corral de la Morería. Donde bailábamos pegados. Ignorando murmullos. Pero las profundidades psicológicas persistían, sesiones de terapia donde desentrañábamos culpas, la mía. Por ser el fuerte, la suya. Por la traición del pacto. Somos supervivientes. Concluía el terapeuta. Y lo éramos. Un conflicto residual surgió con viejos amigos, una fiesta en la Latina. Donde un excompañero, ebrio de sangría, nos confrontó: ¿cómo podéis? Sois hermanos. Miguel Ángel. Herido. Replicó: ¿y vosotros? ¿Amáis de verdad o por convención? La pelea escaló. Puños que no cayeron gracias a mi intervención. Pero nos dejó magullados. Caminamos bajo la lluvia por la cava baja. Empapados. Riendo histéricamente. Somos un culebrón español. Bromeé. Y él me besó. Agua perlando sus labios, el mejor. El verdadero clímax emocional llegó en el aniversario del escándalo, una gala benéfica en el Teatro Real. Con nosotros como oradores. Subí al escenario. Corazón en la garganta. Ante un mar de smokines y vestidos de noche. Hace un año. Fuimos humillados en un concesionario por ser gay. Hoy. Estamos aquí por ser amados. Miguel Ángel se unió. Voz firme: nuestro amor es tabú. Pero humano. Como el de Romeo y Julieta. Pero sin veneno. El aplauso fue ensordecedor. Y en el boxtai. Papá nos abrazó, mis héroes. Pero la vida. Caprichosa como un pasodoble. Trajo una sorpresa, mamá. Embarazada en sus 40 tardíos, un milagro de fertilidad asistida. Vuestro hermanito. Anunció. Y lloramos de alegría. En su vientre. Un nuevo comienzo. Libre de secretos. Lo llamamos Federico. Por Lorca. Y en su bautizo, civil. En el retiro. Prometimos protegerlo como papá nos protegió a nosotros. La traición final. Sutil. Fue la mía propia, dudas sobre si nuestro amor duraría. Si la sociedad nos rompería. Se lo confesé en una escapada a Toledo. En la catedral gótica donde el Greco pintó almas torturadas. A veces temo que te pierda. Admití. Junto al Tajo dorado al atardecer. Él. Con ojos serenos. Respondió: somos gemelos. Chris. Compartimos alma. Nadie nos separa. Hicimos el amor en una posada antigua. Sábanas de lino crujiendo como páginas de historia. Y desperté renovado. Hoy. 2 años después. Madrid es nuestra. Diseñamos un loft en Chamberí. Con vistas a la sierra. Donde cocinamos paellas y bailamos sevillanas. Papá. Semi-retirado. Viaja con mamá a La Rioja. Vendimiando uvas que convierten en vino bendito. El concesionario. Renombrado Libertad Motors. Dona a causas LGBTQI. Un monumento a nuestra humillación transformada.
Nuestro amor no es perfecto, discusiones por celos tontos. Noches de inseguridad cuando leemos noticias de odios lejanos. Pero es real. Como el bochorno del verano madrileño o el frío punzante del invierno. En las procesiones del orgullo. Marchamos de la mano. Camisetas con gemelos del alma. Y el mar de banderas arcoíris nos envuelve como un abrazo colectivo. Al final. La lección es humanamente simple, el amor. En todas sus formas retorcidas. Vence si se defiende con coraje. Somos Cristian y Miguel Ángel. Hijos de Madrid. Amantes eternos en una ciudad que guarda secretos como olivos centenarios. Y si el mundo nos juzga, que juzgue, hemos sobrevivido al infierno. Y encontrado el paraíso en los ojos del otro. En una tarde de otoño. En la Gran Vía. Bajo lluvia ligera y luces neón. Nos abrazamos como en aquel sueño. Te quiero. Susurro. Y yo a ti. Para siempre. Responde. Y Madrid. Testigo eterno. Sonríe.